Thum vei pulak lai ni, khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, hong ngai lua ing. Kha Siangtho aw, hong ngai lua ing. Kha Siangtho aw, hong ngai lua ing. Amen. I vekpi in ah tu kik ni leh, i thungetna zong i sak pah ni. In ah, na it na ngaih tua Kha Siangtho in tuni nang hopih ngiat ta hen. In ah, dina Siama San Vung in hong meihset in ah mate. Mikang gam pan pai hong suaksak e. Lungdam hang e. Tua hong gen le ka phawk khat bang om hiam cih leh, ka khangno lai cih leh, ka tangval lai, ka khuapihte nungakten Malaysia ka tung a bang ci hiam cih leh, ahi pa Thangta pen ka muh teh Sente tawh kibang ci. Kibang kei lua, a talkolh, a nak sau lua, Mangkangte tawh kibang ci. Cihnopna bang hiam cih leh Pasian in i hihna bangbang tawh hong lungkimsak. Amen. Tuni in ah, i hun zong nai 9 sat khin mate, vai nih le thum bang kinei lai, khangnote la sin ahi zongin ah, tutpihna ahi zongin ah maw. In ah, ahi thei leh khangnote zong kihel kim un. Bang hiam cih leh i khangno lai hih bang hun a mate i kaihkhop a, i tutkhop a, tha i kipiak pen manpha mahmah leh, a diakin ah haksatna ahi zong dahna kahna thuakte adingin ah khalum mahmah ding hi cih tua tha kipia nuam hi hang. Tuni i thulu i gennop thu ahih leh bang hiam cih leh, nung nisim a i Lai Siangtho i simna sunga zingsang a, Luka sung i sim laitakin ah bang ka lungsim ah phawk ka hiam cih leh, Luka lian 10na sung i sim teh kuate i nuntakna kimu hiam cih leh, unau thumte kua hi a le, i thei a le? Martha, Mary, Lazarus. Mate, tua mi thum nuntakna en in ah, i Khristian nuntakna sungah minam thum cih tawh, tuni a thakin ah khatvei tha la khawm ding hi hang. Tuzan in ah i hihna mate, aw, kei pen Topan hih mun ah hong koih ahi ve maw, kei pen ahi mun ka hi ve maw ci-in ah mate, ei mahmah Topan hong hopih in ah hong kitelsak ngiat ta hen. Khat veivei ciangin ah i dinmun khawng Topan hong koihna ahih lam i kiphawk khak loh ciang kithanem thei hi. Kei mite dan a music lam la vik thei lo mate. A la lam la sa thei tuan lo. A tuamtuam mate. Kithanem nading om mate. Ei mahmah bangci dih a, kuamah hong gen sese lo hang i thanem e. I lung khawng kithei, kuamah la hong theihpih khol lo, kuamah la hong simmawh la hi tuan lo, kuamah theih loh kal ah ei lung na kia thei mate. Tua dan dinmun khawng i hih leh zong Topa Kha Siangtho in tuzan in ah thathak guan ngiat ta hen. In ah thu masa in ah bang en leng deih ka hiam cih leh, Johan a lian 11na, a neu 1na sungah i et ciangin ah kua mite i thu kimu hiam cih leh, Mary le Martha, Bethany khua a om, a upa Lazarus a ci a natna mate, amau teng pen unau ahihna na kimu hi. A neu 2na bang ci hiam cih leh, Mary pen ahih leh Jesu sathau nilh in ah a sam tawh a nulsak nu ci-in ah na kiciamteh hi. Lazarus pen ahih leh Mary a u hi ci-in ah Lai Siangtho in ah na ciamteh hi. A neu 5na, Johan a lian 11 neu 5na ah, Jesu in Martha le a u, Martha te unau Mary le Martha le a u Lazarus pen it mahmah hi ci-in ah Jesu itna hih munah Johan in na ciamteh hi. Johan Lai Siangtho bup i et ciangin ah itna tam mahmah hi. A diakin ah bang itna hiam cih leh, aw, ka Topan kei hong it hi ci ngiat. Halleluiah. Ei it lam sangin ah, ei hanciam lam sangin ah i Topa i hehpihna le hong itna lam tampi na na kawk zaw, na na gen zaw hi. Hih munah zong Mary le Martha te in a upa Lazarus ahi zongin ah mate, Jesu a na it mahmahna kimu in ah, a hiangin ah hih munah Johan in bang dan a na na ciamteh se hiam cih leh, Jesu in Martha te unau le a upa Lazarus it mahmah hi ci se hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ei mahmah khatvei kipulak ni in ah, kei pen Jesu it pen hing ci ni, khat, nih, thum. Kei pen Jesu it pen hing. Khatvei lai. Kei pen Jesu it pen hing. I kiangate kiang en in ah lawm aw, nang pen Jesu it pen pa, Jesu it pen nu hi teh ci-in ah na na kigen in. Ei thu-um mite pen khatvei ciangin ah mate, Mary te, Martha te le Lazarus te unau pen thu-um mi ahi ve, Jesu i itte, Jesu a itte uh. Tulai pau le mi piangthakte ahi ve. Ei zong pen Khazih sungah, Thuciam Thak sungah bang gen hiam cih leh, Pasian innkuante, eite pen sanggam pasal, sanggam numeite. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah eite pen Khazih sungah innkuante, unau khatte hi hang ci. Ahi hangin ah unau khat i hih zenzen hangin ah i tatdan, i zia, i tong mate, i deihdan, i ukdan khawng a kipanin ah kibang lo hi. Tua mah bangin ah i Khristian nuntakna sungah zong khat le khat i nuntak zia kibang lo. Pawlkhatte a kamlam a zang deuh om mate. Pawlkhatte sep le bawl a khut a khe lam ahi zong mate. Pawlkhatte a neihsa lam cih dan a, amau i mun tek panin ah Jesu a itna uh lak ciat uh hi. Ahi hangin ah Jesu in pen nang pen nong itna lian deuh e, nang a pen thupi deuh e ci lo in ah, Jesu in a vek a, a kibang kim a a itna lak hi. Halleluiah. Khat veivei ciangin ah ei lam pan i et ciangin ah, aw, kei a pen bel tam deuh e, kei a pen nasia deuh e, kei a thupi deuh e, kei a pen cik deuh e cih bangin ah en seh thei hi hang. Ahi hang Jesu muhna pen la i sak mah bangin ah mate, Topa nih i kihelna khat peuhpeuh ah neu lua ci om lo hi ci hi. Halleluiah. Tua mah bangin ah Topa nih ah i piakkhiatte zong tam lua, tawm lua cih bang om tuan lo a, Topan i piakna lungsim en lel hi. Meigongnu sumpi zong pen a pia teng lakah pen a kigenteh a mala hileh, a manga hileh pen tawm pen ahi ve. Ahi hangin ah Jesu in a tuat ciangin ah tam pen hi ci-in ah aman na na comment e. Bang hang hiam cih leh Jesu et pen bangzah a mang mate, pek bangzah, mal bangzah khia, nambat bangzahte khia cih en lo in ah, amah a khiatna hangin ah bang hang khia? Aman Jesu it lua, Topa adingin ah a neih khempeuh pia ngam. Inn ah bangmah om nawn lo, bank account ah, ahih kei leh a sumbawmte om nawn lo. Mite na piak le bel i sumbawmte pan a mate pawlkhat ciansak lai. Ahi hang meigongnu sumpi a piakte amah a cian lai na na om nawn lo hi. Amen. Pasian in et ciangin ah tam pen hi ci-in ah na na tuatsak hi. Tua ahih manin ah Topa adingin ah na pen i sepna, i piakkhiatna, i phatna, i biaknate khat le khat i thahat dan kibang lo thei, khat le khat i zia kibang lo thei. Ahi hang Topa muhna eite in Pasian it pente, Jesu it pente hihnate mimal kim Topan hong phawksak ngiat ta hen. Halleluiah. I Khristian nuntakna sungah bangdan mite in ah, Lai Siangtho in gen hiam cih leh, Korin masa lian 6-na a neu 15 le a lian 12 a neu 4 pan i et ciangin ah, ei Khristian thu-um mi a kicite pen Pasian i Topa Jesu i pumpite hi hang ci. Khrist pumpite, Khazih i nate hi hang ci. Halleluiah. Pawlkhatte a muk lamah hi thei mate, pawlkhatte a khe lamah, a khut lamah hi zong mate, piakkhiatna lamah, kalsuanna lamah, phatna lamah i mun kibang lo hi. Khatvei thugen khat in bang ci hiam cih leh, hih i pumpi nate pen kihaza in ah kitawng hi ci ahi ve. Khut le khe in kei bang hang gilpi a ding na semsem, kei a ding lah nek, ka nek ding khat zong om lo, kei a ding khat lah pa lo, kei a sep bek, kei lah ne kha ngei lo ci-in ah, sanda piah ding, kal khat sung na sem kei ning ei ci-a om ning ei ci-in ah, kal khat sung na sem lo a om leh tha bei lua, an nek ding zong mate ne nawn lo, bangmah sem nuam nawn lo, a kam sungah zong an koih nuam nawn lo in ah, sanda piah om leh kal khat khitte a ci zawm lua ahih cianga amah a khut a khe zong tang zo lo hi, a mitte zong tang zo lo hi ci. Tua ciang bang phawk hiam cih leh, aw, kei pen hih ka khut in bangmah a nek theih loh hang, a sem bek, a kalsuan bek ahi ka hih zenzen hangin ah, Tua an a ne i kam, i gilpi in na hong septe bek kei a thahat kai ve maw ci-in ah phawk thei pan hi ci hi. Ei zong i Khristian nuntakna sungah a thupi mahmah in bang hiam cih leh ei hihna tekah phun lo a, halleluiah, kineu etse lo a, ei mahmah i Topa adingin ah i hih theih bangbang sem in ah kalsuan in ah i hihna khatpeuh mite muhna ciang bek hi lo a, Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh mite nasem bang hi lo in ah Pasian nasem bangin ah na kingaihsun a cih mah banga mite muhna ciang bek hi lo a, i Topa muhna ah i hihna bangbang kilui a, i siamna bangbanga mate Topa adingin ah a kipia ngam, a kalsuan ngam, a semkhia ngam dingin ah mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Pawlkhatte bang ci hiam cih leh, thukhatna pai ni in ah, dina unau thum ahi Martha, Mary le Lazarus te mi thum i nuntakna, khatna Martha nuntakna en nuam hi hang. Martha bangin ah Pasian i thu-upna sungah i sepna, i bawlnate, i piakkhiatna, tua bang nuntaknate eite in ah lawp mahmahna tawh i sep ding i Topan eite hong deih hi ci-in ah tua thu masa en nuam hi hang. Luka a lian 10, a neu 38 panin ah 42 en khawm ni. I Lai Siangthote i om le, i puak le mate lem khawm in ah, sim khawm ding hi hang. Thukhatna i gen nop in, Martha bangin ah Pasian upna sungah semkhia in, piakhia in ah nungta ding hi hang. Amen. Khatvei i thulu hong zui mai vo mate. Martha bangin Pasian i upna sungah, Pasian i itna sungah semin, kalsuanin, piakhia ding. Amen. Mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. 38na, Luka lian 10 a neu 38na sim khawm ni leh. Amaute a pai laitakun khua khatah Jesu banga Martha kici Mary, numei khat in a innah na tungsak hi. Martha in Mary kici nau numei khat nei a, Topa thugente ngai-in Mary a om hi. Tua ciang sim phot ni mate. Khatna bang kimu hiam cih leh, Jesu khua khat ci-in ah, tua khua pen bang hiam cih leh Bethany, Lai Siangtho mundangte en leng pen Bethany khua kici in ah, Jesu tua Bethany khua, Mary, Martha te khua a zin laitak ci ding hiam mate, a vak laitakin ah, Martha in a muh ciangin ah tua Jesu le a nungzuite pen na na sam ai ve, na na pheih mate. Jesu aw, ko inn ah hong bang in, ko inn ah hong hawh in ci-in ah na na invite mate, a na sapna, a zin a tunsakna, a zin dona na kimu hi. Tua zin dona sungah bang na na ci hiam cih leh, Martha kici nau numei Mary in pen Pasian thugente ngai-in ah om hi ci-in ah kimu hi. A neu 40na simkhawm lai ni leh, Martha bekin na semin manlah mahmah ahih manin a hehsuak a, Topa aw, ka naunu in kei bek na hong sepsak niloh phamawhsa lo na hi hiam? Kei hong huh dingin hong sawl in, a ci hi. Ok, simsuk lai ni. Ahi zongin, Mary in tua a kisamna pen a sem ahih manin a nasep kikhawlsak lo ding hi, ci-in a dawng hi. Amen. Martha in bang ci hiam cih leh, Jesu le a nungzuite zin do nadingin ah nek ding dawn ding bawlin ah ki-angtang takin ah a laisaih i Topa le a nungzuite ken an vak kha ding, kei i khut ma mahmah tawh kan huansa amau nesak ding ci-in ah, lawp mahmah sa Jesu tawh, Jesu le a lawmte mate samin ah a inn ah zin tungsakin ah an huanin a buai mahmah laitak a sanggamnu pen Jesu khephungah tu-in ah Jesu thugen na na ngai hi ci-in a muh ciangin ah a sungah bang om hiam cih leh hazatna, ahih kei leh Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh heh ci ngiat hi. A heh suak ci mawk. I Khristian nuntakna sungah ute naute, i dinmun i kitel loh ciangin ah i heh khong suak thei hi. I hazatna khong hong suak thei hi. Martha mahmah zong pen Pasian a it bek hi lo inah, a inn mahmah uh ah a zin tun theih nadinga a sam nu ahi ve. Jesu a it mahmah nu ahi ve. Jesu a dinginah amah le Jesu le a nungzuite a dinginah angtang taka nek ding dawn ding a vaihawm nu. Ante huansakinah a buai mahmah inah a kipak mahmah kim laitakinah a sanggamnu inn sungah a muh cianginah Jesu khephungah tu hi diat a, a thungaih muhte a hehsuak hi ci mawk. Tua bang nuntakna ei zong khat vei ciang mate nasem kibuaisak lua. Thu zong ngen man lo, Lai Siangtho zong sim man lo. Naisai no thu ngetnget no, biakinn paipai bangmah la sem man lo khawng a cia mate mi khawng i mawhsak hun khawng kiom thei mah hi. Jesu thudon man lo lianga, Jesu kammalte ngai man lo lianga, Martha banginah anbuk lamah, ahih kei leh sepna bawlna lamah a buaicip nuntakna khawng tawh zong eite kibang hi hang khat veivei. Tua ahih manin i nuntakna sungah ki-et ding, kei pen khat veivei ciang Martha ka bang kha hiam i cih ding. Martha pen lam khat paninah amah pen Jesu it bek hi loin a thanuam ahi ve. A zindo siam, zindo siam ngiat. Bangci lai hiam cihleh a Lai Siangtho i et cianginah amah pen a nuan mehhuan siam tuak mahmah ahi ve mate. Jesu le a nungzuite cih pen naupang lah hi lo, pitek putek lah hi lo mate. A khangcing sitset, a thahat mahmah, an ngap phamel lo ni le kuang thum khawng bek a gai dingte an a vak ding hi mawk ahi cia mate. Tua bang nungak Martha hi mah ta se leh khatvei ciangin amah dinmun pen amah na mangngilh kha hi. Amah pen Jesu a dinginah amah i talent ci ding hiam mate, Jesu i maipha muh nading, Jesu khephung banga a tun theih nadinga Jesu an ne dinga a samnu hi mah ta se leh a sanggamnu a muh cianginah a na hehsuak a, bang ci lai hiam cih leh tua bek tham lo inah, Topa aw, ka naunu in kei bek na hong sepsak ni loh phamawh sa lo na hiam ci-inah a Topa Jesu nangawn mawhsak to lai hi. I Khristian nuntakna sungah i kibuaisak luatteh mite gen loh, i sanggamte gen loh, i thupite gen loh, i Topa nangawn kimawhsak kha thei hi ute naute. I kidop mahmah ding thupi. I kibuaisak luatteh i kidop ding pen i Topa nangawn i mawhsak khak ding kidawm ding hi hang. Halleluiah. I buai luatteh zong mate i hih ding i zenda ci ding hiam mate, i sep ding khatpeuh sep ding veve kiphun thei e. Aina nupi pawlkhatte bang a sep ding veve phun masa in a sem veve. Martha hi ve tuate. Martha lo ding Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Martha zong sem veve napi in phun se hi. A phun bek tawh lungkim lo inah a Topa Jesu nangawn mawhtohsak. Topa, nang phamawh sa lo maw? En ve, ka nau na gei-ah tu hithiat bangmah sem lo, ci-inah mawhsak to lai hi. Bangci lai hiam cih leh, kei hong huh dingin hong sawl in ci-inah Jesu a meng thu piak beh lai hi ve. Ka laisai, hih bang Khristian nuntakna pen a lauhuai mahmah nuntakna hi gige ute naute. I Topa adinginah i sep le zong ute naute, Jesu in Mary a buaina pen a mawhsak hi lo hi. Jesu in Martha a buaina pen a mawhsak hi lo a, Martha i a lungsim ngaihsut puakzia pen mansa lo ahih cianga bangci hiam cih leh, Martha, Martha aw, ZIV sungah na tampi lunghimawhin na lunggim lua hi ci. Amah sep ding khat sem hi, i sepna khat peuhpeuh ah maw ute naute, tawldam taka na sep nop leh na sep khat focus le ta maw, na tawldam mahmah ding hi. Nang la sem, wan ma ka lawmte na sem a ciang khu tam maw ci kha, mi tawh na buai luat a le nang gim ci ta gim di. Awten la sem lo, kei bekbek, awten lang huh lo, mate, awten la tua ci lo cia. Na sep khat focus lopi a, midang etkak a, ahih kei leh midang tawh kitehkak a na om leh bel na lunggim mahmah ding, na van gik mahmah ding ahi ve. Topan tua ding ang deih lo hi ute naute. Mary Jesu khephungah a tut pen zong Pasian a biakna hi a, Martha zong pen Jesu le a nungzuite nek ding dawn ding a zindona zong pen biakpiakna mah hi. Ei zong hih munah mate, a diakinah pawi khawng, nek le dawn khawng i bawlteh, Martha sem inn tungah upate, nupi makaite mate, Pa Pau le Phoihte i zong mate, Pa Thangpu le Phoihte, buai mahmah i ve maw? Amau pen lam khat pana Martha i ve. I lawmte thungai-a inn ve tu hithiat ei lang huh mahmah lo cia a na phun le bel Topan deih lo ding ai ve. Ai-a hih ka sepna khat peuhpeuh ah Topa lungkim ding hi, ka biakpiakna hi a na cih le bel amah zong Topa a bia ai ve. Halleluiah. Ai-ang ei biakinn suah tu hi thu khong ngai hithiat dinginah a thugel la lim ngaih mel i lungsimah inn tunga ten bang a na hih tam maw, sa khong a na lep simsim tam maw khong cia. Hia thugente ngai lo a, tua lam khong tawh na pawi a mate, a na sem mah tam maw, an khong a lim mah tam maw, a min mah tam maw cih khong a limtaka thu kigen ngai lo a, nang sep ding lo pen na na sep a, nang muh ding pen mu lo a, nang ngaihsut loh ding pen na ngaihsut le bel Topan tua dan ngaihsut zia, muh zia pen deih lo ahi ve. I hihna peuhpeuh ah lungdam taka ka Topa a ding hi i cih theih ding Topan ei teng deih ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei thu-um mite pen thu-um nadingah a kigen hi lo inah, thu-umsate inah bang danin Topa bia thei a, i Topa lungkimsak a, ei mun tek paninah Topa a dinginah sem thei ding, piakhia thei ding, kalsuan thei ding hiam cih a diakin a kigen nuam i hi hi. Hih munah bang ci hiam cih leh a neu 42na ah Jesu in a kisam taktak khat bek om a, Mary in tua a kisamna semsem hi ci. ZIV sungah Mary in tua a kisamna taktak pen teel khin hi ci hi. Halleluiah. Mary pen Martha in bangzah taka a mawhsak hanginah na na pau vet lo. Amah hihna, amah mun pen amah na na tel lua hi. Pasian kammal, Jesu pen nisima amau tawh omkhawm lua ahihna le nisima 24 hour Pasian biakpiakna lui lo i hih maninah, biakpiakna i lui nai khat nai nih sung pen manpha taka Mary banga Topa i lungsim khempeuh, i hun khempeuh pia i ngaih ding, amah mah i lunggulh ding. Halleluiah. Tua pen Mary in na na teel zaw hi ve. Dinte bel Jesu le a nungzuite ciah khitte a sep ding teng inn ha inn nawt ei zong mate, an nekna kuang khawng a silna mel zong i theih lohpi e. Ken tuate tauna le ning ei cihna a genna mel i theih lohpi. A yang a man, a manpha pen sem dinginah teel khin, khensat khin hi ci hi. Ei zong tuni a biakinn pai veve. Halleluiah. Martha bang lo a, Mary banginah eite Pasian kammalte lunggulh taka ngai a, mite nong phunsan mah taleh, mite na tuamtuam seminah, mite in a nop theihtheihna munah pai kha manteh, ei tuate ah buai lo a mate, ka laisai tu laitak uh a idol te a kuat a ce tu laitak uh a, bawlung poi kuat a zo tam maw cihte pawl mate, kikhop laitak khawng tua bawlung poi khawng kituak le i lungsim pen bawlung suihna khawng om inah i pumpi bel biakinn sungah tu khiukheu pong mate, cih dan khawng. Ei bel biakinn sung tu khiukheu, i phone pana leitung bupah na vak kawikawi thei cih dan maw? Tua dan dinga Topan ong deih lo. Mary banga Jesu om laitak, Jesu a hawh laitaka a hun manpha pen manpha taka zang thei hi. Halleluiah. Manpha taka a hun zat ding pen a man khensat na na teel hi. Tua pen Jesu mahmah in bang ci hiam cih leh a kisam taktak pen Mary in sem ahih maninah kikhawlsak lo ding hi ci lel hi. Halleluiah. Martha i nuntakna i et cianginah amah pen bang hiam cih leh proactive cinah working Christian mate, amah pen sepna bawlna, sepkhiatna tawh, kalsuanna tawh a semkhia, Topa ding a kipiakhia. Ei bang hileh i Christian nuntakna sungah pawlkhatte pen mate, thungetna lamah, inn thunget ahi zong mate, mite damlote ding dina Mangpu teci pan mah bangah a inntekpa pen ko siaten va ban zo lo kai ve ua, ko va pha zo lo, ko zong va pha thei lo. Aina, a yanginah amah pen lam khat paninah working Christian ahi ve. Topa dinah a na semsem ahi ve. Amen. Tua bangah i kingaihsut theih le maw, Ei pen Topa i maipha a mu, Topa lungtang a tuak thu-um mite Topa in eite hong suaksak ngiat ding. Ahi hangin ah, siate lomlom hih tengah thunget pai zo lo, amau pai zawh lohna kei pai ing ci-a siate phunna i zat le bel, tua bel Martha dan hi ta. Ahi na, ahi hang Martha dan hi lo a, i hihna khat peuhpeuh ah eite in Topa minthan nading, i Pasian lungkim nading, i Topa ading i hihsak nak leh Topa deihna eite sungah hong tung ding ahi hi. Halleluiah. Khristian nuntakna sungah zong Martha zong a kisam veve hi. Martha pen, Martha dan i om kei le pen bel i vekpi na mate, Pasian thu bek ngaingai ding, an ne ngei lo ding cih bel om sam lo hi ve, ahi na. A Martha zong kisam ahi ve. Ahi hang Martha pen aw hoih lohna khat ah amah pen over smart ci ding hiam mate. A over na ah bang hiam cih leh a sanggamnu na na mawhsak kha sese. Bang hang hiam cih leh amah sepna tawh na na tehkak teh, amah sep bangin a nau in na na sem lo in ah, a nau pen Jesu khe phung a tut teh na na haza in ah, e heh na na suak e. Tua pen Topa in deih lo, tua dan lungsim puak zia pen. Tua dan lo dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Thu nihna, bang gen nuam lai hiam cih leh, Mary, i Khristian nuntakna sungah Mary bangin ah Pasian khe phungah eite a tu ci ding hiam, maipha a zong nuntakna i hih ding i Topa in eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Malaysia ei Zomi kampau pen, i makaite na gente 29,000 pan 30 kikal om ding ci ve maw? Tua sungah biakinn tung taktak pen hih a tangpi in ah gawm leng pen 10,000 kipha hak mahmah ding ahi ve. Biakinn khempeuh ah Zomi biakpiakna 50 kim om ahi ve. Tua sungah kikhawm teng tuat leng 5,000 panin ah 10,000 a tam penpen sung bek kitung ding ahi ve. Tua leh a dangte Jesu in it lo maw? It mahmah hi. Ei nipi ni khawng kikhawm in ah, nipi ni off day ngah lote, amau nasep a buai mahmah hi ve maw? Amau pen Topa adingin ah a Martha a kingaihsut leh thupha ngah ding ahi ve. Kei hih ka nasepna pen Topa in hong piak damna, ka ngahte ka khasum pen sawma khatte zongin ah, ka nu ka pate zong, ka u ka nau haksate ka huh nading, ka sum khak zawh nading ci-a ama nasepna, ama i hihna khat peuhpeuh Topa ading ci-a a paulap nak a leh Topa in thupha hisak ding hi. Kei la na semsem, off day la ngai, kikhawm ngei lo, na ka sepsep, ka sepsa teng bek ka innkuanpihte nene khong na cih leh bel, tua bel thupha hong hi lo ding ahi ve mate. Nang pen nasepna bangbangah, aw Topa in kei hih munah mite nasem, boss te nasem bang hi lo a, ka Topa nasem bang ka hi hi ci-a na kingaihsut a, lawptak le lungdam taka na sep leh pen na sepna, na hihna peuhpeuh ah Topa in thupha hong omsak ding ahi hi. Halleluiah. Mary pen ahi leuleu leh bang hiam cih leh amah pen Pasian khe phungah a tu mi ahi ve. Listener mate, a thu ngai mi ahi ve. Pasian kiangah zuan, Pasian maipha zong, Pasian deihna lungkim bangin ah mate, amah a kam zang sese lo a, a bil a zang ahi ve. Mary i et ciang bang kimu hiam cih leh, Mary in pen na dangdangte sangin ah Jesu i khe phungah tut ding pen teel zaw hi ci. Halleluiah. Ei zong i kisappi taktak pen bang hiam cih leh, nasep ding zong thupi mah. A tuamtuam mah le inn sungah sep ding, bawl ding, inn hah ding, puansop ding zong thupi mah. Tuate sang a thupi masa penpen bang hiam cih leh i Topa khe phungah i tun ding thupi masa pen hi. Tua khit ciangin ah i sep ding khatpeuh i sep ding ahi a, tua hileh Topa in nasepna nang pen nasep a zo mi, Joseph bangin ah nasep a zo mi, Topa ompihna a ngah mi suak ding hi teh. Topa hong ompih peuh leh nai khat nasep ding pen nai langa zong Topa in hong mansak ziau thei. Kum khat na thalawh ding pen kha khat sunga Topa in hong ngahsak thei ahi ve. Tua pen Pasian ompihna, Pasian khe phung bekah piang thei. Mihingte lamah piang thei lo. Mihingte ngaihsutna nasep le ngah ding, nasep kei le ngah lo ding hi ziau. Pasian a bel mihingte a tawh kibang lo. Mihingte bel plus mah ne, Khat i sep le khat ngah ding, kha khat i sep le kha khat man ngah ding. Aina, Pasian a tua dan hi lo. Nih na piak le Topan bangzah tawh hong miauh pheisak thei. Multiply. Amah pen, Jesu ah pen multiply hi ziau. Kibehlap hi lo, khang, pung. Halleluiah. Pasian zia pen a pungsak, a khangsak ahi ve. Tua pen Mary in na na tel luai cianga Topa hong gen ding, Topa hong hilh ding, amah kiang pan ka zak ding thu pen manpha zaw hi. Tua ten ka nuntakna hong picingsak zaw ding, hong nosuaksak zaw ding, hong khantosak zaw ding hi cinah tel luai maninah tua Jesu khe phungah tut ding pen aman na na tel zaw hi. Jesu khe phungah tu veve a phun lam khawng i hih khak le pen zong Topan deih tuan lo ding hi. A yang Pasian kammal lunggulh a a ngai nuntakna hi ding. Tua hi maninah Jesu in bang ci hiam cih leh Mary pen na hoih a semnu ci ngiat. Halleluiah. Nang zong tu zaninah Topan hih mun na tutna haksa pipi, man lo pipi, ngap lo pipi a sum bei lianga biakinn hong paina pen Topan nasep hoih a semnu a sempa hong ci ngiat ding hi. Halleluiah. Tuni numei i hi zong pasal i hi zong tuni pen ei teng pen kuate hiam cih leh Mary te hi ve. Jesu khe phungah a tute, Jesu khe phungah a zuante hi hang. Halleluiah. Hih munah Marka lian 14 a neu 3 paninah i et ciang bang kimu hiam cih leh Bethany khua a Simon innah Jesu le a nungzuite a om laitakinah hih Mary pen kuate a bangci mi hiam cih leh Jesu khe phungah pai a, a manpha mahmah nard paknamtui thawl sukham ngiat inah Jesu khe silsak a, a sam ngiat tawh a nulsak Mary ahi ve. Numeite in tel mahmah ding hi, sam a thupit zia mate. Na sam uh tawh mi khe na nulsak nai uh hia? Cih thadah mate. A nin ding hong bang dah lua kisai cih kei vei kei na nin khong tawh i sukkhak ding te. Sam pen a diakin a Judah mite a dingin a manpha kan. Bang hih Korean tua i nisim Lai Siangtho simna sungah zong pawlkhat in sim khin ding mate, Korean masa a lian 7na kim 8na ciang i etteh numeite bang a lutun ding uh, a sam a met loh ding khong pen amau i vangliatna ci ngiat ahi ve maw? Tua zahtaka sam a manphatna gen ahi ve. Hih munah zong Mary in pen Jesu Bethany khua a Simon innah va delh a, ama neih sung pan a manpha penpen nard paknamtui. Hih nard paknamtui pen study ka bawlna ka et cianginah bangci hiam cih leh tua sathau pen tua hun lai-inah dangka amau suminah 300 man hi ci. Pasal thahat khat ahih kei leh nasem pongmana mate, pongman nasep sem zo i nitha khat pen dangka pek khat hi ci ve. Tua hi cianga dangka 300 pen mihing khat i kum khat val thaman tawh kikim ahi ve. Tua study ka bawlna ka et cianginah kei calculation tawh mate ka tuat cianginah dollar 20,000 paninah 30,000 le 2,000 kikal tung ahi ve. 30,000 kim maw, pound maw. Tua zahtakah a manpha sathau thawl Judah te ngeina numei khat in paknamtui thawl bang hang tua banginah kholinah kemsia hiam cih leh a pasal neih uh teh a ken ding ahi ve. Tua bang a nei zo lo numeite in pen pasal nei thei lo ci dia, nei ngam lo, nei zo lo. India a omten thei mahmah dih ve maw? Numeite bang sum a neih kei uh leh pasal a nei zo lo ahi ve. Tua mikangte khat ko lamah hong pai thei zel khat ia, Khawlliante, Sema San Cing na thei in cin. Amau ministry bang pen bang hiam cih leh numei pasal nei zo lote panpih ngiat ministry khat nei ahi ve. Mizawngte maw, panpih kei leh maw, khon tawna pasal deih hang nei zo lo ding. Ei dan hi lo. Amau numeite in pasal lei a cih zahzah a lei hi mawk ahih cianga, tua dan mah Judah te ngeina ah sathau namtui, narpak namtui thawl a nei zo lote a dinginah pasal neih ding pen haksa mahmah hi ve. A hianginah tua bang a nuntakna bup sungah a manpha mahmah paknamtui pen Jesu khephungah paipih in ah Mary in sukham a, tua a namtui mahmah sathau tawh Jesu khe silsak in ah, a kisak theihpih mahmah, hoih a sak mahmah a sam tawh Jesu khe nulsak hi ci mawk hi. Jesu a itna hih munah kilang mahmah hi. A neih khempeuh a manphat penpen tawh Jesu khephungah zuan a, a nuntakna sungah a pumpi tungah manpha a sak, etlawm a sak, a iplah penpen mah tawh Jesu khe nulsak Mary nuntakna hi mawk hi, ute naute. I Khristian nuntakna sungah zong Mary a bang Khristian nuntakna a nei dingin ah i Topan ei teng deih ahi hi. Nuntakna kivak nading in ah Mary in a sathau a sukkhap mah bangin ah, eite zong i Topa dingin ah i neih i lam manpha i sakte mah Topa khephungah sukham ngam leteh, sungkhia ngam leteh, Topan nang le na innkuan sung, nang i taihuai sungah a namtui nuntakna Topan hong ngahsak ding ahi hi. Halleluiah. Lai Siangtho mundangte bang ci hiam cih leh, Mary in tua sathau namtui a sukkhap ciangin ah tua innsung khempeuh ah tua sathau i gim namtui pen kizel hi ci hi. Na hihna Topa dingin ah na kipiakkhiatna, na sepkhiatna, na luikhiatnate in pen mite a dingin ah Topa a namtui nuntakna hong suaksak ding hi. Halleluiah. Tua in pen pek khat pek nih ciang tawh namtui zo lo ding hi. Topa lungtang lok zo lo ding hi. Naupangte pia leuteh, ko bang ka tanu a gol pen bangin pek nga lai mu leh, "Ei, sumpi, sumpi," ci. Kisuang zezen khat vei ci. "Ya, sumpi om ei, sumpi om ei," ci. Cihnopna, Topa a ling zosak, a namtuisak zo ding i nuntakna, piakkhiatna i neih ding pen thupi mahmah hi, ute naute. Tua bang dingin ah Topan tha hong guan ngiat ta hen. Tua bang piakkhiatna bel baih lo hi, ute naute. An mah ngawl ngam a, Mary zong pasal ka nei kei phial zongin ah ci a, a nuntakna khempeuh kham a, a sathau thawl sukham a Jesu khe a nulsak ahi hi. Ei zong ei a dingin ah mate i hoihna khempeuh, i kisaktheihna khempeuh i Topa i sak ding hi hang. I makeup khawng, i muksanza khawng bei kha leh ci a, khitui luang ngam lo, khua-ul luang ngam lo khawng a diang lo ding, diang lo a na mawk om lo ding hi uh teh, biakpiakna sungah diang lel ding hi hang, phat lel ding hi hang. Halleluiah. Kei bang, nidangin ah ka tangval a ci se ni mata. Nungak ten, "Ai, na ci na sa hoih si e, nang bang nuh nei a, bang ne nei a," ang ci e ve. Na ci na sa i dan a na hoih nop leh Pasian min phatna khol kai ling a phat phat le teh na ci na sa ang hoih ding hi ka ci. Ahi takpi hi, ken bangmah nuh se lo. Mai nuh cih hong zang ngei lo. Sam nuh cih la zang ngei lo. Topa hong piak bangbang tawh lungkim ziau in ah, Topa hong hoihsak, mi muhna hoih hi ziau. Ei muhna bel na ham kei mate. A yang mi muhna na nel kei. Tua pen maiphai ve. Nungakte hong tha ngah. A tha ngah ciang bek hi lo a, a sem ziahziah ding. Amen. Pasian min khol kai liang a phat ziahziah ding. Mary bang a, a kisungkhia ziahziah ding nuntakna Topan hong hisak ngiat ta hen. Tua bangin ah Mary in Marka lian 14 a neu 8na i simsuk ciangin ah, nungzuite in ah, "A laisa hih sathau namtui pam maih si e, mizawngte kihuh leh tua dan tua dan," ci-in ah na na tuatsak kei ahi ve. A hiangin ah Jesu in bang ci hiam cih leh, amah in, Mary in ka luang a kivui nadingin ah paknamtui a hong manulh kholhkholh hi ci mawk hi. Mary in Jesu si kha ding ahih teh, ken paknamtui va nuh khol ning ei, va pia khol ning ei, thupha ka ngah nading va bawl khol ning ei, a ci hi lo hi. A lungsim khempeuh tawh Jesu a itna a lak manin ah, ama i kiging loh ci ding, a lamet loh, a ngaihsut loh nangawn pen Jesu in a sih ma, a sih nungah mate a luang paknamtui tawh a zut bangin ah a na genna pen Mary i lungtang khempeuh tawh a piakkhiat man hi zaw hi. Mary in tua bang lametna tawh Jesu khephungah a zuan hi peuhmah lo hi. A sepkhiatna hangin ah Jesu in a na confirmna le thupha a na paihna ahi hi. Tua bek ci lo in ah 13na ah, Keimah hangin lungdamna thu a kigenna khempeuh ah, a kigen peuhpeuhna leitung khempeuh ah bang ci hiam cih leh hih numei Mary thu kiphawk ding hi ci mawk hi. Tua ahih manin ah tuni zong kiphawk ahih ciangin no mai-ah hong gen lai ka hi ve. Nang zong hong kiphawk ding na deih leh na sepkhiat, na piakkhiat ding Topa'n eite hong kal ahi hi. I Khristian nuntakna sungah vasa no banga a kam kaka ding bek mate, hong pia ve, hong pia ve, kei zong, kei zong, a cici dinga Topa'n hong deih lo. Topa'n piakhia ve, hawmkhia ve, mate, nang pia phot ve ci-a Topa'n eite a hawmkhia ding a picing nuntakna, Khristian nuntakna i Topa'n eite hong deih ahi hi. Halleluiah. A ngenngen a lamen en dinmun hi leh bel naungek dinmun ahi ve. Naungekte nawi duhte kamka in a kap mai na. Tua dan mah na deih bek na theih leh pen bel naungek Khristian hi mawk na hi ve. Mite i kisap na muhsak leh, mite a ding a thupha na bawl theih leh nang pen a picing nuntakna. Halleluiah. Tua banah na paitoh lai leh a khangham nuntakna, Khristian nuntakna a neito dinga Peter-te, Paul-te in eite hong gen ahi hi. Halleluiah. Nai 10 sat dek ve. Mary in a neih lak panin a manpha pen Topa Jesu tungah a piakna, a luina pen a Topa a itna ahi hi. Halleluiah. Eite mahmah zong Mary bangin ah Topa i itna, i Topa i ngaihna, Mary bangin i neih sunsun mate, piakhia, Topa ding semkhia, kalsuan a i nuntak ding i Topa in eite hong deih ahi hi. Jesu a it takpite in piakhia zo takpi lel hi, ute naute. Nungak tangvalte in tel dei ve mate. It mahmah i lawm ngaihnu, i lawm ngaihpa pen i neih khempeuh, i neih sunsun nangawn a kipiakhia ngam ahi ve. Bang hang hiam cih leh it takpi ve hang. Na piakkhiat ngam kei leh na itna pen 100% full nai lo cihna hi ve. Aina, na ip lah lai leh, a yang i neih bangbang i sungkhiat ngam leh bel i it takpina tua in hong kilangsak ahi ve. Mary in zong Jesu a it takpina a neih khempeuh leh amah i, bangci dih ah, a manpha a sakte Jesu khephungah lui a, a kisak theihna mate, a ip lah a sam nangawn tawh Jesu khe a na nulsakna kimu hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Mary bang a nuntakna a nei ding i Topa in eite thupha hong pia ngiat ta hen. A thumna pai lai ni. Lazarus bangin ah Pasian vangliatna a kilangsak thu um mite, ahih kei leh Khristian nuntakna ahi dingin ah Topa in eite hong deih ahi hi. Lazarus pen kitel lo ahi ve, amah pen kua hiam cih nangawn kithei lo in ah, amah a kimeihset dingte a sanggamte tawh kimeihset e. Aina, Martha te unau i a upa Lazarus, aina, Mary i sanggampa Lazarus cih banga tasina kimeihset ahi ve. Ei bang i kimeihset teh, ei in kitheih kei leh i pa, mate, i pu, i beh cih dana, i kimeihset dana. Lazarus pen sep lam a la, a sem mel lo lam ahi ve. Martha dana a sem mel lo. Mary dana la a piakhia ziahziah la hi tuan lo dan. A thu lamah zong na hi tuan lo ahi hi na. A yang bang dan kimu hiam cih leh, Lazarus pen pau lo napi in ah, a sepna pen ngaih mahmah, ging ngaih mahmah hi ci se hi. Bang hang hiam cih leh, amah sihna pan a thawhkikna in pen a gambup zel in ah lungdamna thu, Jesu thu kizelsak zo pa ci-in ah na kiciamteh hi. Ei zong mate, Martha banga sep ding bawl ding hi zong, zindo siamna khawng hi zong nei kei kha mah ni. Mite maipha zong thei kei kha mah ni. Jesu khephung nangawn ah tung zo lo in ah, Jesu i piak ding ahi zong mate, i lui ding bangmah nei kei kha mah ni. A yang Lazarus bangin ah witnessing Christian mate, Jesu vangliatna, Pasian hoihna, Pasian hong itnate a kilangsak, halleluiah, teci ahi ngiat dih Topa in hong deih hi. Thu um mi khat hi leh pen bel, oi, nang citak si cia, na nasepna ah thanuam si cia, thupi si cia hong kicih leh, tua hangin ah nang pen bang hong kimusak ding hiam cih leh, aw, hih a thu ngenngen khat biakinn paipai ih mana Pasian in thupha pia hi ve maw, citak ahi ve maw, lawhcing ahi ve maw ci-a nang hong kimuh teh, Lazarus a kimuh teh, Jesu a kimuh banga, halleluiah, na pau sese lo hang, na gamtat sese lo hang, na piakkhiat zawh lo hang, Lazarus bangin ah na nuntakna tawh Topa min a thangsak, Topa gam a zaisak dingin ah eite witness teci dingin ah Topa in eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Lazarus te, Mary te bang, Mary a sanggamnu, Mary te, Martha te bangin ah lam gei khawng Jesu ko kiang hong bang in, hong hawh in, an hong ne in ci peuhmah lo hi. Ahi hangin ah amah pen a nuntakna tawh pau vet lo hi mah leh, a gambup Jesu thu a kizelsak nuntakna tawh a lak Lazarus ahi hi. Bangci lak ding? Thumanna le cihtakna, hanciamna tawh lak ding hi hang. Halleluiah. Biakinn nong pai khawng nong hanciam ahi ve. Thadah luaina biakinn tung ziau ci bang om lo hi mate. Thadah ta leh pai teitei, a sum ding lamsap ding bang om lo, leitawi kei pai veve cih pen bang hanciamna hi ve. I sepna i bawlna khawngah mate, i nungin ah kong gen zel dana, i khangno tangval khat bang a nasepna sungah citak luai ciangah a boss tenah, nang nong lut ma inah customer ten van nusia leh, a phone khawng sumbawm khawng kinusia leh kimu ngei lo inah, nang nong lut teh van kinusiate kimu kik pahpah vaw ci-inah gen e. Aw, kei pen thu um mi Khristian hing, ko van lo mi na ka lak ding ka Topan deih lo hi, ci-inah John Maxwell thugen mah banga mate, ei thu um mite pen a kisap mahmah leh kamzang ding ci ei ve maw? Tua leh bang zang ding? Nuntakna hoih, gamtat hoih zang ding a cihna ei ve. Lazarus banga i nuntakna tawh Pasian thu gingkhiasak ding. Halleluiah. Lakkhia ding hi hang. Jem Pau Pu i tapa in research a bawlna sungah a thugenna, Jem Pau Pu in a genna sungah bang ci hiam cih leh, kammal zanga sanginah lim khat ahih kei leh nuntakna khat pen a ging ngaih zaw hi ci ei ve. Tua ahih maninah dina ka gen khangnopa a boss ten bang ci hiam cih leh, nang dang Khristiante hih nasepna hong sam lai o ci ei ve. Tua dingin a khangnote Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Khat leuleu bang ci hiam cih leh, pandan zia nasep a viu leh, a no Khristiante deih lo zu hai lua ci. Tua dan lo dingin a Topan eite thupha hong pia ngiat ta hen. No dan Khristiante hong pai vo, na lawmte sam lai vo a ci dingin a Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Lazarus pen a gamtatna kimu lo ahi ve. Ahi hang pen a gambup ah Jesu thu a kizelsak pa hi. Singkung pen a neu lai inah dam, a neu lai paninah damdam a hong khang inah singkung lianpi hong piang ahi ve maw? Kua tengin singkung, oi, i singkung khang kei e, ka laisa kidok khanan cih na mu ngei uh hia? Hong khante bang bel ging guapguap kei e cih bang kiza ngei lo hi ven maw? Ahi hanginah tua singkung pen a khan lam i muh sese lo hang, hong gol lam kimu hi. Nang zong pen na gamtatna a ging sese lo hang, na khanna mite in hong theihpih lo hang, na piakkhiatna, na sepna, na phatna, na thungetna mite in hong muhpih lo hang, na khantohna, na cihtakna, na thumanna mite in hong muhpih ngiat ding hi. Tua pen Lazarus bang nuntakna hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih maninah eite pen Lazarus nuntakna pen witnessing Christian mate, Pasian teci a lak dingte hi hang. Halleluiah. Tua dingin mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Johan a lian 12, a neu 9 paninah 11 i et cianginah bang kimu hiam cih leh, Bethany khua Jesu omna thu a zak cianginah mihon tampi hong pai uh a, Jesu a mu nuamin hong pai bek hi loinah Jesu in sihna paninah a thawhsak kik Lazarus a mu nuam kawmin hong pai uh hi ci se hi. Halleluiah. Jesu tawh na omkhop nak leh, Jesu khephungah na tun nak leh, mite in nang bek hong mu nuam lo ding a, nang kua hi a hong lawhcingsak ci-a na biak, nang ompihpa, nang hong thosak kikpa, lamet beicipna pan, pukcipna pan ahi zong mate, siatna pan hong phongtopa, tua Jesu zong hong mu nuam ding hi. Halleluiah. Bangci lai hiam cih leh, a neu 10 le 11na, Lazarus hangin Jew mi tampite in amau makaite taisanin Jesu um ahih manin siampi liante in Lazarus thah sawm uh hi ci. Hih munah Lazarus a thawhna hangin ah mite in ah a makai siampite maw, thukham hilhte maw, ulian makaite maw, thei keng. A makai uliante ci ahih manin ah tuate nusia taisan in ah Jesu um, Jesu kiangah zuan ci hi. Nang zong na cihtakna, Jesu khephung na tunna, Jesu hangin ah na nuntakna, witness mate, teci neihna, mite in hong muh ciangin ah, a laisai, nang tungah teci hong lakpa, ken zong mu nuam ing, amah zong um nuam ing ci-a mi in na kiangah hong zuan ding ahi hi. Mi in hong delh ding ahi hi. Halleluiah. Jesu khephung na tun nak a, Topa tawh na kikholh nak leh mite nang kiang om ding, nang hong muh ding, nang tawh kikholh ding khong hong ut mahmah ding, hong lamen mahmah ding ahi hi. Halleluiah. Hih pa tawh kikholh leng nuam kei, long gen siasia cih khong hi leh bel i kipuah phat ding. Lazarus nuntakna hi lo hi. Lazarus nuntakna pen bang, mite in gamla pipi pana Jesu le Lazarus sihna pana a thokik Lazarus, Pasian vangliatna hangin a thokik Lazarus pen mu nuam in ah hong delh uh hi. Pawlkhatte a biakna nusia in ah Jesu um uh hi ci hi. Eite zong i nuntakna sungah tua bang nuntakna a nei zo ding, teci ahi zo ngiat dingin ah Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tua bang omte bang piang hiam cih leh Lazarus pen tua uliante, makaite in ah thah sawm hi ci ve. I thu-upna sungah ute naute, Topa adingin ah khensat a, Topa ading nungta a i om laitakin ah mite in hong haza in ah hong that nuam zong om thei hi ute naute. Tua ahih manin ah mite lam en lo ding hi hang, i Topa lam bek en ding hi hang. Halleluiah. I Topa khephung mah len ding hi hang, amah mah mitsuan ding hi hang. Tua ahih nak leh Topa'n eite tha hong pia den ding ahi hi. Halleluiah. Ka tawpna, John a lian 14, John a lian 11 a neu 40 panin ah i et ciang bang kimu hiam cih leh, Lazarus a thawhkikna, Jesu in sihna panin a thawhkikna, a thu i theihtheihsa ahih manin ah tam hong gen nuam, tam hong sim kei ning in ah, Jesu in pen Lazarus a sih khit teh a va phong dingin ah a pai ciangin ah bang ci hiam cih leh, a sanggam Mary te, Martha ten piang nawn kei inteh, a kivui, a sih khit zawh hi lo, a kivui khit zawh ni li bang pha ta ci hi ve. Uih ta ding hi a cihna hi ve. Mate, lametna om nawn lo, si ta ci. A iang Jesu in tua lametna om lo pen mun mah lametna guan hi. Halleluiah. A sisa pen a hih nadinga Topan upna guan hi. Bang ci hiam cih leh neu 40na, Jesu in na up nak leh Topa vangliatna na mu ding hi ci. Na nuntakna sungah a si bang lametna, a si bang nuntakna a piang thei nawn kei inteh na cih khak leh, Topan tuzan in ah na up leh, halleluiah, Pasian vangliatna, nuntak kikna, lametna thak, vision thakte Topan hong pia kik thei lua hi. Topa sungah zakai cih om lo hi, ute naute. Tuni in na up leh tuni in nang a dingin ah kong kihong lel ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih munah bang ci hiam cih leh, Jesu in a neu 43na sungah, a neu 41, 44na sungah i et ciangin ah, Jesu in mite kiangah, tua han a kihukna suang likkhia un ci hi ve. Tua a sisa Lazarus hong thawhkik nadingin ah a dalcip suang tum pen Jesu in thu pia leh zong kilawn kithei hi ve. A iang Jesu in maw, ei sep ding le ama sep ding hong neisak hi. Topa, nek ding hong pia o ci, Topan sem le teh hong pia ding hi veng ci hi ve. Topa, ka gilkial lua ci, ne le teh na gilvah ding hi ven ci, Topan hong eite hong gen ahi ve. En pen naungek dan a, Topa hong pia o, hong pia o, ka gil sung hong thunsak o cih zah dong a, en ngen nuam pian e mate. Topan ei mahmah in thalawh leng a ne ding a, Topan tha hong pia, cidamna hong pia hi ve, sepzawh nading hong pia hi ve. Aina, cidam pipi hong lumlum lo ding, inn sungah kualkual lo ding, kuankhia ding, semkhia ding, zongkhia ding. Lai Siangtho sungah Mate lian 7 neu 7na sungah zong un, na zong le mu ding ci ven. I zon loh mana i muh loh pawlkhat om ding ahi ve. Na na zong sin aw, Topan na muh loh teng musak ding. Halleluiah. Kiu in, ngen in ci ve maw, nget le kipia ding ci ven. I nget loh man hi zaw thei e. En nget ding ci na, Topa hong pia o ci, Topa kiang bek ngen, Topan pai ve zong inla tua ngen phei le te ngah dih ve a ci ve. En a tua lam hi lo, Topa bek mah ci na, Topa khe phungah pia, ngen ngen kha e. Topan i kalsuan ding. Halleluiah. Tua dingin ah eite hong deih ahi hi. Tua ahih manin ah i sepzawh suang tumpi a likkhia dingin ah Topan eite hong deih a. A iang mihingte lam pan lamet a bei, a uihcip, lametna zong om nawn lo Lazarus pen Pasian sep ding ahih manin ah tuate pen up ding ci lel hi. Nang sep theih lohte up ding ci lel a, nang sepzawhte Topan nilkhia hong ci ahi ve. Na suangtumte nilkhia in ci. A iangin ah tua a uih misi bel ken ka thosak ding. Tua ahih manin ah um lel in Pasian vangliatna na mu ding hi ci. En Pasian sep ding pen ei sep ding sa um zo lo. Piang kenteh mate, uihta inteh ci thei hiang. Topan tua tawh hong buaisak lo ve. Nang sep dingte sem photphot, kalsuan phot, nawk photphot, pai photphot. Halleluiah. A haksapi teng nilkhia phot ding hiang. Tua hi nak leh Topan nang a dingin na mai-ah hong musak ding hi lel ahi ve. A neu 40na sungah bang ci hiam cih leh Jesu in deih takpi in ah kiko in ah, Lazarus aw, hong pusuak in ci ahi ve. A Mang lai-ah bang ci hiam cih leh, come forward ci, a mai lamah hong paikhia in ci ahi ve. Ei pen a nung sokso, a nung kiki, kei bangmah hi kei nge ci a, ei bek mate, a nung lam bek bek kiden na pahpah hiam. Topan a mai lamah a paikhia ding. I haksatpi mah Lazarus hong pai, hong tho in ah hong paikhiat takpi teh maw, a kitun sang pai hi. A kiphelsa pai lo. Jesu in ama sep ding ciang thei a, eite sep ding zong hong koihsak hi lam phawk ding hiang. Jesu in bang ci hiam cih leh a kituamna puante, puanzialte phel un ci hi ve. Jesu in tua dongah phelsa suang zong lawn manga Lazarus samkhia thei hi ve. A iang Topan ei sep ding zong hong neisak hi. Tua pen mangngilh lo ding hiang. Ei sep ding i mangngilh sim, ei sep zawh loh ding teng bek en ngaihsun i hih manin ah Pasian vangliatna kimu zo lo hi. Tuni-ah nasep nei lo zong pawlkhat kiom de ve mate. Na up takpi leh thu ngen inla Topa nasep hong pia in ci ci lo ding in ah, Topa nasep hong pia in ci-in ah, cih leh thunget leh kalsuan a pai a zon ding ahi ve. Ko bang Delhi ah nasep pen ni khat ah mun 40, mun 50 pai hi ung ei nasep zong. Khat lut building that 20 nihte bangah tuaksuk tuakto, zum khat khit kiukiu. Bangmah la pau kithei lo in ah, computer zong kithei lo, bang thei computer thei, minute khat a tang bangzah, tang 60 ci bang maw, tang 20 pan tang 60 khong typing khen man ci bang maw, computer khat vei zong hoih ngei lo. Nasep ngah nading a he ci bang maw, tua nangawn hong kideih lo hi lai ve. Ban sai khat khit sai khat ban dot hi mai nasep zong. Ka lawmpa bang zum thei lo, khat pa bang tun US tung khin in a suci, mawtaw khawng i zong mate sai khawng bang nih le thum bang nei zum thei vet lo. Baih lua, experience khat zong nei lo pen 7 year ci pahpah se. Ei bel a nungah khat veite i mai zum lo, bangmah sem ngei lo, experience 7 year, 5 year ci pahpah i ci, ei bel zum kei maw. Confident nei mahmah e. Cihnopna bang hiam cih leh ei thu-um mite mate, tuate pawl pen a zuau phawk bel i sam lo in ah, ei mahmah kimuang a mate, zong ngam ding, kan ngam ding, dingkhia ngam ding. Amen. Topan manna khawng khiat te maw, i kam sungah khiat sam lo hi. Amau a buk pana paikhia in ah, buk pualamah dingkhia, kalsuan a manna tawmah a ne ve. Kam sung zezen a kiguangte pawl, ganhingte pawl ahi mate kam sung. Kam sungah guan ding ciang na ngak le bel ngak kawi nong hih kha ding ahi ve, lauhuai mahmah. Tua hi ciah Topan eite i sep ding pawlkhat zong pia hi lam phawk ding hi hang. Hih munah Jesu in Lazarus hong paikhia in, na mailamah hong paikhia in ci. Ei zong i nuntakna sungah i haksatna khempeuh pen nusia i mailam i nawk photphot ding. A kituampi mah, a bingpi mah, a sipi mah. Amen. Topa lamah gingkhia, mainawt a i kalsuan nak leh Topan tua hong kivial puante Topan hong phelsak ding ahi ve. Mite kiang a puante phelsak un ci ahi ve. A phelsak leh Lazarus hong ngalamlam thei de mate. A kituancip pen kiphel tai cia mate. Nang zong a thak, muhna thak, zakna thak, kalsuanna thak na muh nop leh a bingpi mah, a tawpi mah paikhia photphot inla, kalsuan photphot in, Topan hong musak ding, hong zasak ding. Halleluiah. Hong ciamsak ding ahi hi. Mittaw Bartimaeus te pawl mate i etteh, a mittawpi mah, David suan Jesu aw, kei hong hon in, hong damsak in ci a ku kei maw. Jesu in awlmawh lo paipih ving, Jesu zong khatvei teh khauh paisa kai ve. Awng kei. Mun khat ah, inn khat a tungte bek Jesu in bang hihsak ding deih na hia ci dong pan ahi ve. A theih gige ve maw. Jesu awk ci a huhna a ngen a lam dawn, lam tawntung a awng pen in a theih lo bang a Jesu in bang hihsak ding deih na hia ci dong ahi ve. I nuntakna sungah ute naute, Topa tung kiko a i zuat ding Topan ei teng deih. En bel a senpite, nasep om ei, tua mun a om ei, tua lai hong pai o cihte, tichia mahmah i cihte paina tua nangawn ngah lo lai. Topan tua ding hong deih lo hi. A tichia nai lo mah upna tawh Topa tu-in ah nasep zong ding hi, hong musak in. Nang deihzah khasum zong tuatsa siset a pai ding na hi ve. Khasum bangzah 2000 ci pah ding. 2000 hong piak zawh kei leh deih lo pai ning e ci pah lel ding e. Na phone number bang nusia ding. 2000 nong piak zawh ding leh hong sam in, Nipi ni off day hong ci lai ding na hi ve. Tua pen upna hi lai, upna hi ve. Mihing lam pan gelsa, a om bangbang hong na cih leh pen bel upna hi lo hi ve. An bah lai, naungek lai hi ve. Tua dingah Topan ei teng deih lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ei sep dingte Topan hankong a kihon nadinga suangte likkhia, a mu nai lopi mah kalsuan a mate, i mitte a kituamcip mate, i bilte a kituamcipte i zak nading, i muh theih nadingin ah Topan a mite sawl a, eite hong kituamna mate, tua puante hong suahsak ding ahihnate phawk ding hi hang. Amen. Jesu pen nam thum ah ki-it thei. Khatna bang hiam cih leh, ka Topa Jesu pen ken ka it takpi ding hi, ken ka it hi ci-a Jesu it dan khat om a. A nihna, ken Jesu pen it huai sa ing, it ding zong kilawm sa ing. Bang hiam cih leh i natteng damsak, i gilkialte an hong vak cih ciang khawng bek maw? Ahih kei leh Jesu pen bel biak ding hoih mah vaw, it ding hoih mah vaw ci-a hoih a sa ciang maw? Tua teng thum lakah ei bangdan dinmun i hiam? Jesu it takpi le ute naute, Mary te bangin ah a hihna bangbang, a neih bangbang piakhia ngam a, Martha te bangin ah Jesu a zin do a, Jesu a muak nuntakna, Lazarus te bangin ah Jesu adingin ah teci a hi ngiat. Halleluiah. Tua dingin ah Topan eite hong deih ahi hi. Tua ahih manin ah tuni i gen thu thum ah bang hiam cih leh, eite pen Martha bangin ah mate, working Christian, Topa adingin na a semte thumte i hi hiam? Ahih kei leh Mary bangin ah mate, reflect, ahih kei leh bang hiam cih leh worshiping Christian, Pasian mai a zong, Pasian khempeuh ah a tu den, a tung den Christian te i hi hiam? Ahih kei leh Lazarus banga witness mate, Jesu ading tecite i hi hiam? I tuntunna, i hihna bangbangin ah i Topa minthan nading, i Topa gamzai nading, halleluiah, i hihsak ding, mite tawh i kitehkak nading hi lo a, mite tawh kidem nading hi lo a, i Topa lungdam nading, i Topa maipha muh nadingin ah a semkhia ding, a bawl dingin ah Topan eite mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. In ah a tawpna bang gen nuam lai ka hiam cih leh, Mary bangin ah mate, Mikang lai ka simna khat ah, ka thangah ka thugenna tawh kituak mahmah khat sim kha in ah, tua pen bang hiam cih leh, Mary bangin ah, sitting without serving result is spiritual barrenness ci. Tua pen bang hiam cih leh, sepna kalsuanna om lopi a, mate, Jesu khempeuh ah a tutu ciang bekin pen bang suaksak hiam cih leh, i kha thu sungah hong hawmsak, singgah bang le hong hutsak ci. Singgah bel gah napi in ah a gah kini thei lo, hut, a hut thei mate. Gah napi in a hut kini thei lo hi ve. Tua bang nuntakna hi thei hi ci. Biakinn paipai, thu ngenngen, kalsuanna nei vet lo, piakkhiatna nei vet lo, sepkhiatna nei vet lo nuntakna hi le bel a hut singgah tawh kibang hi ci. Kha thu sungah. A hiangin ah Martha bangin ah semsem napi in ah Jesu khephung a tung vet lo nuntakna mate. Serving without sitting result in spiritual weakness. Kha thu sungah thanem ci leula. Semsem napi in biakinn tung ngei lo, thu ngen ngei lo, Lai Siangtho sim ngei lo nuntakna hi le bel na kha thanem mahmah ding hi ci. A hiangin ah thumna, Lazarus bangin ah mate, serving after sitting produce power and balance ci. Pasian maipha mah zong a, Pasian kiang mah thu ngen a, ama kammalte sim a. Halleluiah. Tua khit ciangin ah i sep dingte sem a, i piakkhiat dingte piakhia i hih nak leh Topan eite pen ama vangliatna hong musak ding. Halleluiah. Ama hoihna hong musak ding hi ci-in ah tuni a tomin ah tha kipia nuam hi hang. Tua ahih manin ah i genna, i deihpi in bang hiam cih leh i hihna khat peuhpeuh ah khat le khat kibang lo hi hang. I thanemna kibang lo, i thahatna kibang lo hi. A hiang khat i hihna khempeuh ah Topa mah focus a, amah mah kawk a, i lawmte mite kawk lo zaw a Topa mah i hihna tawh i kawk tek leh Topan omna i hihna bang ciat ah thupha hong pia thei ding hi cih tua kigen nuam hi hang. Tu-in ah la khat sa ni na mate, Jesu ken it pen ing cih, Philip Piangte i la khat tawh i vekpi in ah mate phatna la le ki-apna nei khawm ni in ah a tawpna siapan mate hun zawh thungetna hong neihsak ding amah a cial nuam hi ni. I vekpi in ah ding ni in ah music te, ahi zong worship te Jesu min tawh sam hi ni. Kei Jesu it pen hing ci-in ah Pasian min phatna nei khawm ni maw? Kei Jesu it pen hing, leitung na khempeuh sang, bangmah in hong kikhensat zo lo ding. Kei Jesu it pen hing, vantung vangliatna pen sang, bangmah in hong kikhensat zo ken te. Kei Jesu it pen hing, na dang khempeuh sang, kei hong kum ding hong pai hi. Vantung khawng nusia, amah thei lo ka mawhnate a maina dingin a nuntakna hong pia, a si hong muak. Kei hong it luatna ding Jesu. It pen hing, hoihna ka nei lo hang, Jesu it pen hing. Kei Jesu it pen hing, mawhna tawh ka kidim hang, Jesu in ka mawhnate hong maisak. Amen. Kei Jesu it pen. Amen. Angtang ka sa ni. Halleluiah. Amen. Kei hong kum ding hong pai hi. Vantung khawng nusia, a mai thei lo ka mawhnate a maina dingin a nuntakna hong pia, a si hong puak. Vantung khawng nuntakna hong pia, a si hong pua, hong kimang hi zen maw. Amen. I thunget ma-in i ki-ap ciang bekin i nuntakna a kilamdang hi lo hi. Na takpi maw sia ci kha ding hi teh, hong gen ning aw. Laibu simsimte a thu muhzia kilamdang maw, kilamdang lo? Laibu simsimte a nuntakna kikhel thei maw, kikhel thei lo? Kikhel thei. Thugen maw, na khitui khawng luang kei sese na ki-ap bekin na nuntakna hong khel hi lo a, na zak thu in hong khel thei. Halleluiah. Tuzan i thuzak manpha i sa hi a guai. Nakpitakin manpha hi. Laibu na simsim khat na lungsim kei sim lecin na ki-ap hun om kei phial zong tua na laisim in na nuntakna, na muhdan, na thupomzia, na thulakdan khawng khel ding in ah, zing ciang na nasep ding bang pen na zing tawh hong kilamdangsak ding ahi ve. I zak thu thupi mahmah. Bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah zakna pan upna hong pai ci. Upna pen zakna pan pai in ah, tua zakna pen hilhna pan hong pai in, tua hilhna pen Pasian kammal pan ding ci. Halleluiah. Tua ahih manin tuzan ah i zak Pasian kammalte in ah, Sia Thang Ta tungtawn ah i zak Martha, Mary le Lazarus nuntakna tungtawn panin what you learn, i sin lesson te in ah i nuntakna hong kilamdangsak ding hi. Halleluiah. I vekpi in ki-ap ni leh, thu ngen ni leh. Halleluiah, Topa Pasian, tuzan in ka zak uh na kammalte hangin ah ka nuntaknate uh Topa Pasian, nangman hong kilamdangsak ta in. O Mary bangin, Martha bangin, Topa amau mun ciatciat ah, Lazarus bangin ah, Topa Pasian, pawlpi khat sungah, innkuan khat sungah, unau khat sungah, company khat sungah ka sep theih uh kibang lo. Ka upna uh zong kibang lo, ka tempaina uh zong kibang lo. Hi ta leh nangma nong koihna munmun ah a man nei vive hi ung Topa. Ka man neihnate uh tuzan Sia Thang Ta tungtawnin nong gen hi. Pa Pasian, Mary bangin a man neite, Pa Pasian, nangmah khemphungah hong cimtaksak ngei kei inla, Martha bangin ah Topa Pasian, khut le khe tawh Topa a sem a bawl ka hih uh leh zong, tua tungtawnin nangmah min a thangsak na tate hong hisak ta in. Lazarus mahmah bangin ah Topa, o Topa, ka nuntakna mahmah uh nangma ading teci suak in ah, o nang adingin ka nuntakna uh ah midang tampi takte in nangmah hong dangtak in ah, nangmah hoihna a muh nopna uh, a limci nuntakna, a siangtho nuntakna, nangmah minthanna a kilangkhiatsak nuntakna a nei na tate ka suah nadingun nangman thupha hong pia ta in. Lungdam ung ei, nuam ung ei Topa, tuzan ah ka zak uh na kammalte manpha ka sa uh hi. Ko mun ciatciat ah Topa, ka kam pan a kam a paikhia ka kammalte a deihna sem lopi in lei ah mawk kiat lo ding a, a hawmpi in kei kiang hong kileh kik lo ding cih na kamciam om bangin, ka zak uh na kammal mimal khat kim a dingin nangma gimna, nangma geelna, na deihna a sem kammalte sak ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang hi ta hen ci-in Jesu min suangin lungdam kong hehpihna panin thu kong ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. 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 I nung i mai i siate i vei-ate kilen in ah, thupha kipaih ni ei guai, nakpi tak lungdam. Lasin, ta ciang khangnote thasan dingin ah khatvei kiphawksak kik hang ei.